Сывлӑх сунатӑп Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Хаҫат тиражне ӳстересси, кӗнеке ытларах кӑларасси, тупӑшлӑ ӗҫлесси. Кун пирки паян Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май ӗҫре палӑрнисене наградӑсем парса чысларӗҫ. Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑруран пуҫланчӗ. Чи малтанах Валентина Андреева министр пуҫтарӑннисене иртнӗ ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗ, тивӗҫлисене тӗрлӗ наградӑсемпе чысларӗ. Пирӗн ӗҫтешӗмӗр Олеся Русакова ӗҫре курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тунӑшӑн тата журналист тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫланӑшӑн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗн тав хутне тивӗҫрӗ. Вӑл республикӑра кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче сумлӑ конкурссене хутшӑнса ҫине-ҫинех ҫӗнтерчӗ, наци телекуравӗн ят-сумне ҫӗклерӗ. Валентина Владимировна министерствӑн тата ун тытӑмӗнчи организацисен иртнӗ ҫулхи ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе паллаштарчӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсем малалла аталаннине, хӑш-пӗрисем ума лартнӑ тӗллевсене уйрӑмах ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетрӗ. Пӗлтӗр массӑллӑ информаци хатӗрӗсен социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проекчӗсен республика конкурсӗ иртнӗ. Мӗнпур проекта пурнӑҫа кӗртме сахал мар укҫа уйӑрнӑ. Вӗсемпе редакцисем туллин тата кирлӗ пек усӑ курнӑ. Ҫырӑнтарупа тиражсене сыхласа хӑварма май килнӗ. Сӑмахран, Патӑрьел районӗнчи «Авангард» хаҫат хальхи вӑхӑтра эрнере икӗ хут тухса тӑрать. Виҫӗм ҫул хаҫат тиражӗ 4900 экземплярпа танлашнӑ пулсан, кӑҫал 5300-е ҫитнӗ. Районсенче, ялсенче пирӗн 5000 тиражлӑ хаҫатсем ҫукка. Ҫавӑнпа эпир питӗ кӑмӑллӑ ҫак хыпара илтӗмӗр. Вулакансен пирӗн йышӗ ӳссе пырать. Эпир хаҫата икӗ чӗлхепе кӑларатпӑр. Вӑл та пирӗн республикӑра пӗртен-пӗр хаҫат. Эпир пирӗн дубляж текенни пирӗн тутарла хаҫат. Пирӗн районта тутарсем самай нумай пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем те пирӗн хаҫата лайӑх ҫырӑнаҫҫӗ. Элӗк районӗнчи пурнӑҫ ҫулӗпе хаҫата кӑларакансем те нимӗнле йывӑрлӑха парӑнмасӑр производство калӑпӑшне чакарасшӑн мар. Темиҫе ҫул каялла паянхи тираж пирки ӗмӗтленнӗ кӑна вӗсем. Вулакана кӑсӑклантарма, хавхалантарма пӗлни, хаҫат содержанине лайӑхлатни, ҫӗнӗ информаци формисем кӗртсе пыни ҫырӑнтаракансен йышне ӳстерме пулӑшнӑ. Юлашки ҫулсенче халӑх йышӗ чакса пырать пулсан та эпир тиража сыхласа пыма пултаратпӑр темелле. Тираж кӑна анчах мар, пирӗн килет тата хамӑр тытӑнса тӑрас пулсассӑн тупӑшне те тумалла. Паллах, ҫак хамӑр ӗҫлесе илес пирки те шутлатпӑр эпир. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ тупӑша ҫулсеренех ӳстерсе пыма май килтеретпӗр темелле. Ларура хӑш-пӗр хаҫата уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Сӑмахран, Ҫӗмӗрле район хаҫатне халӗ электронлӑ майпа ҫырӑнса илме пулать иккен. Ытти информаци хатӗрӗсен те кӑтартӑвӗсем начар мар. Апла пулин те ҫитменлӗхсем туса ҫитереймен ӗҫсем те ҫук мар. Хӑш-пӗр организаци тупӑш кӳрекен ӗҫ-хӗлӗн планӗсене пурнӑҫлайман. Чӑваш кӗнеке издательствин ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май Валентина Андреева министр издательствӑра пӗлтӗр виҫӗм ҫулхинчен ытларах кӗнеке кӑларнине палӑртрӗ. Кӑтартӑва кӑҫал тата ӳстерме ыйтрӗ. Тӗп вырӑнта социаллӑ пӗлтерӗшлӗ литература пичетлесси пулмаллине каларӗ. Ун йышне вӗрентӳпе методика пособийӗсем, тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем валли кӗнекесем, этнографи, фольклор енӗпе хатӗрленӗ ӑслӑлӑх ӗҫӗсем, справочниксемпе энциклопедисем кӗреҫҫӗ. Паллах, вӗсен пахалӑхӗ пирки те манмалла мар. Унсӑр пуҫне Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсене наци кӗнекипе паллашма майсем туса памалла. Наци телерадиокомпани директорӗ Александр Магарин та сӑмах илчӗ. Ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ тӗллевсемпе, паянхи чи ҫивӗч ыйтусемпе паллаштарчӗ. Кӑҫал Чӑваш наци радиовӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа 5 ҫул ҫитет. Унӑн кӑларӑмӗсене республикӑн хулисемпе районӗсенче хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Интернетпа усӑ куракансем те итлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Наци телевиденийӗ икӗ ҫул тултарчӗ. Вӑл та япӑх мар аталанать. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫинче тӑван радио эфира тухрӗ. Ӑна наци радион хыпарлав анлӑшне пысӑклатас тӗллевпе йӗркеленӗ. Александр Николаевич тунӑ ҫитӗнӳсемпе лӑпланса лармасса, тӑван халӑх пурнӑҫӗн аталанӑвӗнче малалла та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсемпе палӑрмашкӑн ҫирӗп шантарчӗ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш наци радио пилӗк ҫул тултарать. Паян вӑл республикӑра пӗтӗм йышши радиопродукци туса кӑларакан пӗртен-пӗр радиостанци. Тӗнчипех сарӑлнӑ, талӑкӗпех калаҫать. Кунсерен, эрнесерен, уйӑхсерен тӗрлӗ жанрлӑ 60 ытла кӑларӑм эфира тухать. Уяв тӗлне хӑйсене итлекенсемпе ҫывӑхланма Чӑваш наци радиовӗ «Эпир республикӑри районсенче» марафон йӗркелерӗ. Пирвайхи тӗлпулусенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Шупашкар районӗнче пулса курчӗ. Чӑваш наци радиовӗ пуҫарнӑ «Эпир республикӑри районсенче» марафон программи анлӑ та пуян пулӗ. Ӗҫтешӗмӗрсен пултарулӑх ушкӑнӗ эрнесерен республика тӑрӑх тухса ҫӳреме палӑртрӗ. Вӗсем Чӑвашра пулса иртекен чи кӑсӑклӑ та пӑшӑрхантаракан ыйтусемпе анлӑ ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Журналистсем Шупашкар районӗнче тӗрлӗ шайри ыйтусем ҫине тӑрса ӗҫленӗ хыҫҫӑн ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетсе Ҫӗнӗ Тутаркассинчи культура ҫуртӗнче ял халӑхӗпе тӗл пулчӗҫ. Чӑваш наци радиовӗн малашлӑхӗ пирки те калаҫрӗҫ. Эпир ҫак Чӑваш наци радион пилӗк ҫулне шутланӑччӗ кашни районах ҫитсе курса, хамӑр итлекенсемпе, хамӑр туссемпе тӗл пулмашкӑн, куҫа-куҫӑн курса, сирӗн шухӑша пӗлмешкӗн тесе. Тӗрлӗ шухӑшсем пулчӗҫ. Кам пуҫласшӑнччӗ чи аякри районсенчен, кам варринчен, кам тахӑшӗ пуҫласшӑнччӗ. Атӑр тет, пире ҫав районта ытларах итлеҫҫӗ тет. Анчах та пӗр шутларӑмӑр та хамӑр чи ҫывӑх туссенчен Шупашкар районӗнче пурӑнакан маттур ҫынсемпе тӗл пулнинчен пуҫлас терӗмӗр. Пирӗн паянхи тӗл пулу пуҫланать ҫеҫ. Пирӗн пӗр-пӗринпе калаҫмалли, канашламалли, сӳтсе явмалли чылай пуль тетӗп. Ҫак тӗл пулу пирӗншӗн усӑллӑ пултӑрччӗ. Сире вара хамӑр енчен ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ӑнӑҫуллӑ, телейлӗ пулӑр. Ҫапла пултӑр. Теприсем акӑ Чӑваш наци радиовӗсӗр пурӑнаймаҫҫӗ те иккен. Ӗҫе мӗнле ҫитетпӗр эпир улттӑ ҫурӑра школта ӗҫлетпӗр. Сразу ҫав радиона ямасан пирӗн ӗҫӗ те каймасть. Питӗ пысӑк спасибо сире. Пире хавхалантарса ӗҫленӗшӗн сирӗн сывлӑх пултӑр. Чӑваш Ен наци радионе уҫни питӗ пулӑмлӑ самант. Мӗншӗн тесен эпир пурте ӑна итлетпӗр. Пӗчӗккисем те, ҫамрӑккисем те, ваттисем те. Мӗншӗн тесен кашнин валли кунта тӗрлӗ тӗслӗ передачӑсем, питӗ лайӑх передачӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Радио итлекенсенчен паянхи пурнӑҫра пӑшӑрхантаракан ыйтусене ытларах тишкерсен, Усӑллӑ канашсем сӗнсен аванрах пулӗччӗ текенсем те пулчӗҫ. Ҫамрӑксем ҫинчен нумайрах передачӑсем тоже авантарах. Ҫав кунта уже каларӗҫ малтан. Ҫамрӑксене лайӑхрах тытасси пирки, тытмалла хӑйсене хӑйсем ӗнтӗ. Ӗҫессисене пирки, туртассисен пирки, и наркотиксем пирки ҫавсене нумайрах лайӑхрах каласан авантарах пулмалла. Радиопа, конечно, хальхи ачасем, ҫамрӑксем ҫуралсассӑнах вӑйӑсем выляма, ташлама, юрлама питӗ лайӑх ӑста, конечно. Вӑл анчах мар, тата пӗчӗкренех ӗҫе, ял-хула хуҫалӑхра мӗн ӗҫлесе, мӗн туса, мӗнле ҫимӗҫ илсе аталантарса пыртарас килет. Пурна киле ташӑ-юрӑ анчах мар, ӗҫ те аталанса пытӑр. Юратсан, мухтасан тата та ӗҫлес вӑй кӗрсе каять теҫҫӗ халӑхра. Радио ӗҫченсем халӑх хапӑл туса йышӑннӑшӑн чунтан тав турӗҫ. Сирӗн сӑмахсем, паллах, енчен те сирӗн чӗресем патне пирӗн кӑларӑмсем ҫитеҫ пулсан, апла пулсан эпир уссӑр ӗҫлеместпӗр-ха. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар районӗн ӗҫчен те маттур халӑх ҫинчен ӳкернӗ сюжетсене эсир ҫитес кунсенче курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов. Ҫурт-йӗр хӑпартас енӗпе Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче малтисен йышӗнче. Пӗлтӗр кашни ҫын пуҫне ноль тулли те 67 ҫӗрмӗш тӑваткал метр хваттер хута янӑ. Кун пирки паян строительство министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительство тытӑмне аталантарасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ҫак тытӑмри пӗр ӗҫ вырӑнне пула ытти тытӑмра тепӗр ултӑ вырӑн йӗркеленет. Ҫурт-йӗр тума хывнӑ пӗр тенкӗ вара региона вунӑ тенкӗ илсе килет. Строительство ӗҫӗсен калӑпӑшӗ пӗлтӗр 32 миллиард тенкӗпе танлашнӑ, ӳсӗм 2%. Анчах Михаил Игнатьев шучӗпе малалла аталанма майсем пур. Ку енпе ӗҫлекен организацисем те ҫителӗклӗ. Конкуренци ҫурт-йӗр хакне йӗркелеме тивӗҫ. Паян пӗр тӑваткал метр 40 пин тенкӗпе танлашать Михаил Игнатьев. Ку пирӗн тупӑша кура хаклӑ терӗ. Ҫапах та черетре тӑракан 10 000 ҫын пӗлтӗр пурӑнмалли условисене лайӑхлатнӑ. Вӗсенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Хула ҫывӑхӗнче пассажирсене чукун ҫул транспорчӗпе илсе ҫӳрессине йӗркелес ыйтусемпе ирттернӗ селектор канашлӑвӗнче кӑҫал кӑна Раҫҫейре 55 хулаҫум пуйӑсӗ ҫӳреме чарӑнни пирки пӑшӑрханса калаҫрӗҫ. Сӑлтавӗ хыснаран вӗсене тытмашкӑн ҫителӗклӗ укҫа уйӑрманнинче. Селектора ертсе пыракан федерацин транспорт министрӗ Максим Соколов палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫул вӗҫӗнче те хула ҫумӗнче пассажирсене турттаракан 100 пуйӑс ҫӳреме пӑрахнӑ. Раҫҫей правительстви ниме пӑхмасӑр чукун ҫула унӑн тӑкакӗсене саплаштармашкӑн 25 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Саплаштару калӑпӑшӗ 95% патнелех кармашать. Анчах регионсем хӑйсен тӳпине ҫителӗклӗ таран хывмаҫҫӗ-ха. Ҫавӑнпа хулаҫум пуйӑсӗсем ҫӳреме чарни те пулкалать. Тепӗр япала та пур. Тарифсем пӗрех май ӳснипе регионсен саплаштару виҫине те палӑртса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Пирӗн республика территорийӗнче. Хуласен ҫывӑхӗнчи чукун ҫул маршручӗсемпе пассажирсене Содружество пӗрлешӳлесе ҫӳрет. Пӗлтӗр компани тӑкакӗсене саплаштармашкӑн хамӑр бюджетран 52 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тӗрӗссипе Содружество пӗрлешӳ Чӑваш Ен валли Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти регионпа танлаштарсан чи пысӑк тариф ҫирӗплетнӗ. Кашни вунӑ ҫухрӑмшӑн 22 тенкӗ. Танлаштарма Мордови вунӑ, Киров облаҫӗ 11 тенкӗ ҫурӑ тӳлет. Кӑҫал пирӗн республика чукун ҫул тӑкакӗсене саплаштарма 12 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ку вӑл малтанлӑха. Каярахпа бюджета тӳрлетӳсем кӗртнӗ май ыттине куҫарса парӗҫ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Чӑваш Енре машиностроени производствин индексӗ пӗлтӗрхи кӑрлач уйӑхӗпе танлаштарсан 66 процента ҫеҫ ҫитейнӗ. Ку чи малтанах 2013 ҫулта трактор завочӗ концерн сахалрах продукци кӑларнипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал ӑнӑҫмалла пек производствӑна ҫӗнӗ шая кӑлармалли меслетсемпе паян промтракторта журналистсене паллаштарчӗҫ. Красноярскри комбайн кӑларакан завода Шупашкара куҫарасси пирки калаҫу тахҫантанпах пырать. Тинех пур вырӑнтан тапранчӗ. Трактор заводӗнче Красноярск хулинчен килнӗ специалистсем комбайн хатӗрӗсене пуҫтармалли вӑрттӑнлӑхсене Чӑваш Енри ӗҫтешӗсене паллаштараҫҫӗ. 70 ҫул каялла Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ тапхӑрта завода Харьковран Ҫӗпӗре куҫарнӑ пулнӑ. Ял хуҫалӑх техникипе ытларах Раҫҫейӗн тӗп пайӗнче вырнаҫнӑ регионсенче усӑ курнӑран ӑна пирӗн пата куҫарнине лайӑх темелле. Транспорт тӑкакӗсем чакнине кура хаксем те миллион ҫурӑ, 2 миллион тенкӗ таран йӳнелӗҫ. Пахалӑхӗпе вӗсем ҫаплах ҫӳллӗ шайра пулӗҫ. Комбайнсем хальхи саманапа пӗр тан аталанаҫҫӗ. Руль умӗнче ларакан хӑйне унта килти пекех туйма пултарӗ. Комбайнсем ҫӗнӗ Агромаш ятпа тухма пуҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех метанпа ӗҫлекен ял хуҫалӑх тракторӗсемпе паллашма май пулчӗ. Вӗсем ҫут ҫанталӑка сиен кӳмеҫҫӗ. Вӗсен ҫаврӑнӑҫулӑхне трактор-шоура сӑнама пултартӑмӑр. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Шупашкар хулин Ленин районӗнче 2013 ҫулхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Калаҫӑва пуҫланӑ май Ленин район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Филиппов тӗрлӗ шайра вӑй хуракансене тӑрӑшса тӗллевлӗн ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Пурнӑҫланӑ ӗҫсен калӑпӑшӗ пӗчӗк мар. Нумай хутлӑ ҫуртсене тата картиш таврашӗсене юсаса ҫӗнетес программӑпа килӗшӳллӗн районта 25 ҫуртра юсав ӗҫӗсем иртнӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсен тӗлӗшӗнче ҫӑмӑл автомашинӑсем нумайланса кайрӗҫ. Вӗсене лартма вара вырӑн ҫителӗксӗр. Хысна укҫипе усӑ курса Ленин районӗнче 14 автопарковка тунӑ. Ку, паллах, ҫителӗксӗр. Лару-тӑру малашне йӗркеленсе каясса шанатпӑр, терӗ Владимир Филиппов. Нумай хутлӑ ҫуртсен тӗлӗшӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑчана выляма 32 лаптӑк туса лартнӑ. Вӗсене спорт оборудованийӗсемпе тивӗҫтернӗ. Хулари предприятисемпе организацисем пирӗнпе чӑмӑртанса ӗҫлени нумай ҫӑмӑллӑх парать. Вӗсем пире тӗрлӗ мероприятипе акцие йӗркелесе яма пулӑшни чылай ҫӑмӑллӑх кӳчӗ, терӗ Владимир Филиппов. Малашнехи тӗллевсене палӑртнӑ май Ленин районӗн авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен хваттерсемпе тивӗҫтерес ыйту пӗрремӗш вырӑнта терӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ хӳтлӗхӗсӗр юлнӑ ачасен иккӗ-виҫҫӗмӗш пайне хваттерпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Демографи лару-тӑрӑвӗ те уралана пуҫлани савӑнтарать, терӗ Владимир Филиппов. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Шупашкарти Калинин кӗперӗнчен 100 метр аяларах ҫырмара строительсем авалхи кӑмака тупнӑ, кирпӗч хатӗрлемелли. Ҫав вырӑнта 17-18 ӗмӗрсенче тӑмран ӑсталакансен урамӗ вырнаҫнӑ пулнӑ. Унта кӑларнӑ кирпӗчпе Шупашкарти чиркӳсене тунӑ чухне усӑ курма пултарнӑ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ ҫак вырӑнта строительство пынӑ май ӑна вӑхӑтлӑха чарса лартма ятарлӑ хутсем хатӗрлет. 17-18 ӗмӗрсен чиккинче Шупашкарти ҫуртсене чултан купалама пуҫланӑ. Ҫавӑнпа кирпӗч ҫапмалли керамика хатӗрлемелли кӑмакасем хута янӑ пулнӑ. Хӗлле усламҫӑсем налук тӳлес мар тесе вӗсене салатнӑ. Кӗпер айӗнче тупнӑ тупра питӗ хӑйне евӗрлӗ. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Халӗ те хӗрлӗ тӗспе палӑрса тӑракан вырӑнтан хӑҫан-тӑр ӑшӑ тухни паллӑ. Кирпӗчсен сарлакӑшӗ 8 сантиметртан кая мар. Кӑмака вара 4 метр та 65 сантиметр, ҫӳллӗшпе 1 метр. Вӑхӑтра асӑрхаса ӗлкӗрнӗ истори палӑкӗ халӗ хӑрушсӑрлӑхра. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн археологи пай заведующийӗ Наталья Березина ҫине тӑнипе наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ валли хӑпартакан строительство ӗҫне вӑхӑтлӑха ҫак вырӑнта чарнӑ. Кӑмакана хӑмасемпе хӳпӗрленӗ, хӑйӑрпа сапнӑ. Малашне кунта археологсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме палӑртнӑ. Вӗсем ҫак кӑмакан кун-ҫулне туллинрех уҫӑмлатма пулӑшӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.